Si forte inuiti aut casu huc adducti estis, bene habet, auscultatis latinitium et litteras latinas, ubi recito varia scripta latina, tum antiqua, tum recentiora. Verba reperietis apud latinitium.com. Ultio porcina. Cum praedones ad Tyrrhenam terram, nauem pirathicam appulissent. Ex hara per multos sues furto abactos, in nauem imposuerunt. Funibus, quibus religata erat solutis, ad navigandum incubuerunt. Suarii praesentibus piratis silentium tenebant, quod e portu illi se eripuissent, et e terra abessent tantum spati quantum vox clamantis audiri posset. Tum demum, consueta voce utentes, sues retrorsum ad se revocavant. Porci, ut primum clamorem sublatum audi verunt, statim in unum navis latus collecti, eam everterunt. Itaque piratae malefici naufragio mox ad unum perierunt. Sues vero incolumes ad suos enatarunt. Priusquam ad alia negotia pergitis, rogamus ut scribatis qualia maxime velitis audire, utrum facilia an obscura, an nova, an antiqua, et caetera. Tantumst, valete.